sima ke vîdeo ma şêr kerd, xo vîra mekerê. Hem abone vê, hemîk bildirim zilî rakerê ke poşt Ma TV de ke Ma TV abone xo bijêdîyê, xo vîra mekerê, Ma TV rê abone vê. Şêrkerdoxê ma delalî, ma ewro Dêrsim de wertê qomê xo de bîme. Zonê xo ma qesey kerd, mi wast ke ci ra pers bikerîne, ma grûbê Arêyê Kay me, eve zonê ma tîyatro virazeme. Ez îk îdarekerdoxê Arêyê Kay Yilmaz Can Şarîne. Mi wast ke ala rê qomê ma ra pers bikerîme, na zonê ma rê se bîyo, çaye domonê ma bese nêkenê zonê ma qesey bikerê, cencê ma çaye bese nêkenê zonê ma qesey bikerê. Bîlanê ma seweta zonê ma se vanê? Na zonê ma kamcî het ser sono, jîyarê ma, dîyarê ma çaye ma ra herêdîyê, ma se keme, peynîya na îş se bena? Zonê ma, yanî, ca nêverdê, zof rind kenê. Her kes zonê ma yo keno. Ma tayê vano zonê ma qesey meke, tirkî qesey bikerê. O nêbeno, zonê ma qesey bikerê, dara zonê xo ma vîra mekerê. Anlıyorum ama bilmiyorum. Zonê ma zof rind o, zonê ma rind o, zonê ma ca verdanê. Qesey nêkenê. Ben biraz biliyorum ama şey, işte. Zonê neydi honde, honde domon honde becerimiz kenê nika domon feqir. O kadar becerî, se bikerê. Gencê ma zonê ma, ma xo vîra mekerê. Ama öyle oldu. Dewanê xo xo vîra mekerê. Aslê xo xo vîra mekerê. Dêrsim, ilk önce Dêrsim xo vîra mekerê. He. Qedîno. Tabî. Zon ke qesey nêke, îlla vake Türkçe, Türkçe, Türkçe zon, ana dilê xo ke qesey nêkerd, xo vîra kenê. Mesela tornê mi, kardeşim, zonê ma nêzonê. Qesey keme nêzonê. Ama zonê xo, tabî ki zonê xo xo vîra nêkerê daha rind o. Sarê Tuncelî hiçbir hak tanımıyor. Zonê ma milet ke dewe ra kerd tever, xo vîra kerdo. Zonê ma domonê xo de qesey nêkenê. Cinî nika son ke yaşlî, tirkî qesey kenê. Ma ke ma pîyo ra bîm nîbîm ma to tirkî qesey kerdo. Zonê ma qesey kerdo. Wek xo vîra kena. Îna çê xo vîra kena. Ra ma pî kalikino xo vîra kena. Ra qul xo vîra kena. Ma ke qesey nêkerd ayb o. Ma ke domono salix nêda ayb o. Ma ke torno salix nêda ayb o. Zonê ma vînd mebo, zonê ma qesey bikerê, domonê xo bimisnê. Xora ma ke dewe ra yeme, domonê mi tirkî nêzonê, pêrune zonê ma qesey kenê. Ben konuşamıyorum ama çok güzel anlıyorum. Zaten dün babam bana biraz öğretmeye çalıştı ama tam olarak yapamıyorum fazla. Jîyanê ma rind o. Jîyanê ê bîna çik o ke. Jîyanê ma çok iyiydi. Tornanê mi lêwe de nîyê, qeç ke tornanê xo. Her tek cayê der. Jîyanê ma alamiş nêkenê ya, tirkî qeş kenê. Ma nimusnê lê mi de nîyê, ayrı. Çik bimusnê. Lê mi de ko, Hasanî bara mi de nînişte ro, nîn ma têde, nîniştîme ro ma têde. Lê ma de nîbike va, jîyanê ma bizanîme. Nêzanê. Lê îsan de bo ke nî jîyan bizanê. Lê îsan de nêbî, îsan jîyan zanê? Yok. Yê Elman de estê di tenî, ênê tobe, sanki biza gêza, kes hiç ne alemiş kenê, ênê lê ma. Çike nê memleket de nêbî. Seke nê ande bî, haydi. Dayî memleket de ênê ma de qeş kenê. Qeş. O lê to de be, lê to de be, têde rosê, têde ravazê, têde bifetelî ki alamiş ki. Ben anlamıyorum, sadece şey yapıyorum. Anlıyorum da konuşmayı bilmiyorum. Ben hiç anlamıyorum. Zonê ma, rind o zonê ma. Qesey keno her kes. Tornê ma qesey keno, aîlê ma qesey keno. Zewkî nêzon, her kes çewaya xo biko. Ma nîya çond serr o ez amo na to tirkî zon. Jü zamayê mi esto, van lazim de zonê ma qesey. Kutik qesey nêkeno, ez zonê ma qesey kon, qesey. Nê, nê bira, hîç qesey nêkeno Xizir, hîç qesey nêkeno. Sevgili dostlar, videolarımızı izledikten sonra Ma TV'ye abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız seviniriz. Bu da sizden ricamızdır. Çünkü Ma TV'ye verdiğiniz destekle Ma TV yoluna devam edecek, büyümeye devam.